Nauhak pawl nan man maw? Nan man len thuanthu pakhat a ngainuam ngaingai pakhat te ka lo sim ding maw? Aw, van ti au la kha. Suite le Liante kha nan hnap va hnit ta uh kha, inn lengah va suak ta uh la maw? Cuihsin nan hnap nan hnit ṭheh leng kha nan kawrban ah nan hnul lo ding maw? Fai ten nan ti hnuah nan ra lut ding. I cuihsin thuanthu ngainuam ngaingai pakhat te ka lo sim ding. Kha va feh au le, ka rak lo hngak ding. Nan phala nan tlangval, thuanthu pakhat ka lo sim ding. I thuanthu ka lo sim dingmi cu Sui Vate timi a si ding. Sui Vate cu a mawi awm ti au, ziangtluk in a mawi ding, a tleu ser ser kei cu ti au. Khuahlan lai ah hin khuapi pakhat hi a rak um. Von zoh cun au la zuk in an hmuhmi vekin inn ṭha le inn mawi ngaingai, inn sang ngaingai ti vek hlir te a si. I hi vek hi an khua a dinsuah theinak dingah hin an siangpahrang pai nupi, an siangbawinu kan ti kei cu, an siangbawinu hin a pasal siangbawipa hnenah hin inn ṭha ngaingai kan sak ding i, kan khua kiangkap i thing ṭha ṭha hi kan hau ding i, kan zuar ding i, tlakrawh si maw, a si lo len inn ṭha, khuanuam, khua ṭha a si theinak dingah theitawk kan suah ding tiah ruahnak a rak pe. Siangbawipa khal cun a nupi cu a duhdawt ngaingai i thu a timi le ruahnak a pekmi tinte cun, "Aw, si e, si ko seh," a tisak hlun li ṭheu. I nannih tla kha nunau pawl, nan pasal le ziangvek dinhmun te i an ding a si tla len kha ruahnak ṭha te pe theitu si nan zuam cio ding maw? Nan pasal le ruahnak ṭha te nan pe thei a si le khon nan zum ban hnak i sang dinhmun ah nan thleng thei. Nan nupa nan ṭan tlan dan i zirin a si lo le khon na pasal ruahnak ṭha te na pek thei a si len cu mi upat ṭihzah tla nan hlawh ding. Cuti vek tete in tu ihsin ruahnak ṭha nei suak thei dingin ca ṭha te nan zir ding, nu le pai thusim tla nan ngai ding. Ok? Ngainuam nan ti maw? Cuihsin tikcu tawk fang a rong rei tikah cun an khua kiangkap ah cun thinghnah hring le thingkung tum ngaingai pi ti vek tla hmuh ding pakhat hman a um nawn lo. A kolh relrel si mai. I cutikah vate hmuh ding tla an um lo. Cuihsin sakhi ti vek le hramlak i um ramsa siseh, hmuh ding pakhat hman an um nawn lo, a hlatnak hmun ah an um thluh. Ziang ruangah ti le khon an mai duhnak an ti hlawhtlin theinak dingah an khua kiangkap i thinghnah hring le thingkung tum, thingkung ṭha ṭha, thing ṭha siseh, lung siseh, leiram siseh kha an siatsuah ṭheh ruangah a si. Kannih tla kan mai duhnak kan hlawhtlin theinak ding i ruangah kan kiangkap i thil kan va siatsuah maw, a si lo le khon kan Pathian in i in pekmi papar mawi zetzet te siseh, thingkung siseh, hramhring siseh, kan duhduh dan in kan mai nuam ti dan i thil a cang suak thei ding timi ruahsannak thawi thil kan va tuah tikah kanmah te siatsuah vek ah kan cang pang ṭheu. Cui ruangah mai zawn lawng ruat i thil kan va tuahmi hin ṭhatnak, pitlinnak ngaingai hnak ah hin kanmah a tuahtu lala hi in siatsuah ṭheu a si timi tla kha ṭha te nan cing ding maw? Zan khat cu siangbawinu cun mang a man. Mang nan thei maw? Zan kan ihthah lai, kan mang ah, mizan ka mang cu cu vekin ka rak um i, ka mang ah cumi tla ka rak hmu, cunah ka rak feh. A si lo len, ka mang ah ka rak zam ti vek tla, ti au. I cusin mi hrekkhat in ka mang ah zun ka rak thawh i, a ngaingai ah zun ka rak thlau ti vek tla kha nan nei ve dah maw, nauhak pawl? Aw, nan nei ding. Keimah rori tla ka rak nei ve dah, ka mang ah zun ka rak thawh ih a ngaingai ka hung ṭhang tikah zun ka rak thlau. Khati vek kha mang kan rak timi kha. Cui siangpahrang nupi siangbawinu cun mang a man ta riai. Ziang mang ha a man ke nan zum? A mang manmi ka lo sim ding maw? A mang manmi cu a mang ah cun sui vate timi mawi ngaingai hiti zoh men khal ih, zoh mawi diaudi te kan ti kei cu. Khiti vekte khi a rak man ih cui vate cu a cang le khon a hoi leuh lo ih duhnung ngaingai a mitmeng siseh, cuihsin a hmur pian dan, a meilam ziangtluk in a bor ti vek tete a rak hmuh tikah zing a vong ṭhang cu cuih vate lawnglawng cu a ruahnak sungah a um. A ruahnak sungah um kan von ti tikah khi Christmas a rung nai ih Christmas hrangah kedam mawite, kor mawite ti vekte, a si lo le khon bawngbi mawite ti vekte neih kan duhmi ziangtik lai caan khal ih kan ruat rero ṭheu vekin cuih siangbawinu cun a mang ih a hmuhmi sui vate cu a ruat ringring a si cu. Nan thei thiam maw? Cuihsin a ruat ringring ruangah a mithmai tla pan thei nawn lo. Nidang ih ni siamso ṭheu, siangbawipa ih lungawinak ding ih, mawi ngaingai te cei aw ih ni siamso ṭheu kha cuih siangbawinu cu ni li ni nga a si hnu khalah a ni siamsi thei nawn lo. Ih cutikah siangbawipa cu a khuaruah a har zet, a thin tla phang. Ziang ruangah ti len a duhdawt ih a duat zetmi a rampi uk ding ih ruahnak ṭhaṭha pe ṭheutu siangbawinu ih lungawi hmelte kha a hmu thei nawn ta lo a si cu. Nannih tla nan thei ko ding. Nan nu le si maw lungawi thei lo le phunzai rero vek ih an um tikah nan pa le lungawi huahho in an um thei maw? Mithmai pan tein an um thei ringring maw? Nan thei ko ding, um thei lamlam hlah. Ih khati vek kan siangbawipa khal hi a nupi siangbawinu kha a lungawi thei lo tikah cun a khuaruah a har, a thin a har zet, a zan ihhmuh khal a thaw thei lo. Ih cuih ruangah siangbawinu hnenah cun hitihin thu a sut, "Ka bawinu," a ti. A kawhdan hi a dawt nan ti maw? A hmin tla in a ko siang lo cu a nupi a duhdawt ding dan hi ti au. Ih cuihsin siangbawinu khal cun siangbawipa cu a rak zoh tikah siangbawipa cun hitihin a sut, "Ziang ruangah so tunaite ni li ni nga te hrawng ihsi in na lungawi hmel tla hmuh ding a um nawn lo. Rawl ti len ṭha ten na ei thei lo. Zan ih lai vekah tu le tu na tho, suk le so ah na feh. Ziang na cang saw? Ziangmi na duh, ziangmi na ṭul?" a ti. Siangbawipa in a nupi a duhdawt ding dan hi ti au. "Ziangmi na duh, ziangmi na ṭul?" a ti. Ih kannih tla cu kan nu le in kan pa le hnenah, "Cumi ka duh, khami ka ṭul," ti hai sehla, mahte hman paisan neih lo hnak ih lai, fale hman zianghman kan neih thei lo hi, tiah aw ka hrang zetin an rak hrawk hrep hai kei cu ti au. Asinain cu vek a si lo, siangbawipa cu a lian zet. Ih mitun kan hmuh vek khan ram tum ngaingai le khua ral zoh men hman ih mawi tleu serser uktu siangbawipa kha a hun si. Ih cutikah siangbawinu cun, "Zianghman ṭulmi ka nei lo, sammi tla ka nei lo, hi tlukin i duh, i duat a si si, ka bawipa," tiah siangbawipa cu a rak let. "Asinain," a ti siangbawinu cun, "Zan khat cu ka mang ah," a ti. "Sui vate mawi ngaingai duhnung zetmi te pakhat hi ka rak hmu ih, cuih sui vate cu keimah ih ta vek hi a rak si," a ti. A mang ih a hmuh dan cu a rel. Siangbawipa hnenah cun a mang hmuahhmuah umtu dan a sim tikah siangbawipa cu a mang a bang zet. "Ka bawinu, ziang ruangah si? Rampi ramkhat uktu siangbawinu rori ih na mang men ih ruangah hi tluk rori ih na ri a siat ih hi tluk ih lungawi lonak le thinharnak ih na hman," tiah siangbawipa cun siangbawinu cu a ti tikah siangbawinu cun, "Ka bawipa, a cang thei a si ahcun," a ti. Cu lawng a duh tawk lo. "Na nupi kei hi i duhdawt ngaingai a si ahcun ka mang ih ka hmuhmi sui vate vek kha i pe aw. keimah rori in neih, keimah rori in zuat ka duh a si, vulh ka duh a si, a von ti tikah siangbawipa cu tikcu tawkfang cu a ngui ringring. Ziang ruangah ti len siangbawinu in aw ka thiam zet le zaangfah um ngaingai hmuihmel keng vek ih siangbawipa a biak tikah cun siangbawipa cun thinheng zetin le a si lo len, "Cu vek a cang thei lo pi," tiin a rak el hlukhli men lo. Ih nannih tla nan hong pitling ding ih, nan rualpi si maw, a si lo len nan nu le nan pa si maw, a si lo len nan nupi nan pasal si maw, nupi pasal nan neih takah mithmai nuam lem lo le zaangfah lainat um hmel zette ih mi thil nan va dil tikah nan va dilmi ih thinlung lungput kha ziangtlukin nan neh thei timi cu nanmah ngaingai tla in nan rak tong lai ding. Asinain thuphanpi ih thungai vek rori ih in zaangfah seh ti vek ih thil dil kha cu a ṭha cuang lo maw? Ṭha ten nan cingkeng ding. Thil a diknak ahcun a diknak vekin kan sim ding. Khami sawn kha kannih Pathian zumtu kan si vek tla in khami kha kan umtu dan ding tla a si. Tawkfang siangbawipa a ngui hnu ahcun siangbawipa cun hitin a ti, "Ka bawinu, na thinhar nawn hlah. Tucun lungawi thanuam tein um aw. Hi tluk khuatum ramkaupi uktu siangbawipa pakhat ka si ih ka nupi ih na duhmi suivate cu lo hawl hmuh ngah sak loin maw ka um ding? I zum ko aw," tiah siangbawinu cu thu a hei kam ta. Ih cutikah cun siangbawinu khal cu a mitmeng cu a hong har ih, lungawi hnisiam si te cun, "Ka bawipa, ka duhmi in tuahsak thei a si ahcun ziangtlukin ka lungawi ding," tiah siangbawipa cu a hei kuah ih a hei hnam. Himi zawn ah te ah hin kan theih ringring dingmi cu ih hnam awknak timi le lungawi takte kan kuah aw ti vek tla khi lungput thiangte ih kan tuah lomi thil tla a rak si pang thei. Kan ralrin a ṭul maw kha nannih tla? Nan thei maw, nauhak pawl? Ziang ruangah ti len kan Bawipa Jesuh Khrih tla kha a thuanthu kha Sunday school ah tla nan zir ko si lo maw? Amah zuartu Judah khan a zuar dingmi, a zuarnak pawl hnen ih a sim theihnak ding hrangah khan hnamnak timi hi a rak hmang dah a si kha. Gethsemane hmuan ih an va feh tikah, Rom acozah ralkap pawl thawn an va feh tikah, Judah cun a zuar duhmi pa Jesuh timi pa kha a va hnam ta a si kha. Khati vekin hnam awknak kan timi le thinhar hmel zet mithmai le mitthli kan timi tla hi kan ralrin thiam ṭul ngaingai timi tla kha lo sim ka duh. Nan thei maw? Kha, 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 nauhak pawl ngai awla, ziang nan cang saw? Aw. Liante a voi e. Aw, si ngai, si ngai kha. Khang vek thil a um pang ta leng kha, zohman nan to awk lo ding maw? Nan zaten voih tla nan nei ṭheh a si lo maw? Hnap tla nan nei ṭheh. Ih cuih ruangah nan rualpi pakhat khat thil a cang pang maw, a va si tla len hmuhsuam nautat awknak ah nan hmang lo ding maw? Khati vek kha to awknak le thukam el awknak ding a si lo. Nan thei maw? Nan sentet lai lawng si loin nan hong fala tlangval hnu khalah khati vek men ih ruangah rual le pi kiangkap maw, mi um nuam lo ding le mi thinnau ding zawng ih va ṭong maw, va hmuhsuam maw kha a ti in nan ti lo ding. Ziang ruangah ti len nanmah tla nan si thotho, nanmah tla nan neihmi a si thotho. Cuih ruangah khavek thuhla ruangah nan to aw lo ding. Ok? Thuanthu ka lo sim peh sal ding maw kha? Ngai nuam nan ti maw? Aw. Ih cutikah siangbawipa cun a ram ukmi sung ih sapel thiam, sakap thei ngaingai maw? Hramlak ah ziangtivek a um ih ziangtivek tikcu caan ah cumi khami thing cu a rah ih cumi rah cu cumi in a ei ṭheu ti vek tete, khati vek kha a thei zetmi, a rinsan zetmi le hminthang zetmi, sakap thei zet le ralṭha ngaingai, ralṭha kan von ti tikah khi kan Lai thuanthu kan rak neih vek, conbik kan ti vek ta kha ti. Ih kan Lai cazirnak kha tla um si kan von timi tikah si conbik paralṭha kan rak timi vek kha vokcon bik vek, ralṭha ngaingai, maw, sapel thiam ngaingai, sakap thei ngaingai kha cuih siangbawipa cun a siangpahrang innpi ah cun a ko. Ih cutikah siangbawipa cun hitihin a ti, "Siangbawinu, ka bawinu hin a mangah sui vate a rak hmu ih cuih sui vate cu ziangtin kan ngah thei ding? Ziangtin ka bawinu ih kut sungah a thlen thei ding? Cumi ih ruangah himi thu thawn pehpar aw in nangmah hi ka lo rinsan ih ziangtin ruahnak na nei, ziangtin kan ngah thei ding?" tiah tuih sapel thiam ngaingai, a ram sung ih a rinsan zetmi micak mi hminthang hnenah cun siangbawipa cun thu a sut ta riai. Ih cutikah cupa khal cun tawkfang a von ngui hnu ahcun hitihin a hon ti, "Ziangtin a ti ding nan zum? Keimah sapel thiam ka si, ol ai tein ka lo keihsak thei ko ding," a ti nan zum maw? A ti men thei ti au, cutluk ih mi hminthang, thil thiam, hramlak thuhla len thei zet fawn si cu a si lo maw? Asinain cuih hminthang zet, sapel thiam ngaingai, sakap thei ngaingai pa cun cuvekin thil a ti lo. Mi hrekkhat cu si hai sehla cu ih an hminthannak si maw, an thiamnak si maw, khami kha porh tahratin keimah ol ai tein ka lo keihsak thei ding, a si lo in keimah ka lo ngahsak thei ding tiin an ṭong lohli men ding ti au. Nannih tla nan tuah theimi a si tla len nan hmur phun lohli hlah seh timi cu nan ṭong lohli ding a si lo. Na tuah theimi, na thiammi a si tla len na ngui men ding. A ṭul caan te lawngah na thiamzia na langter ding ih na tuah, na ṭuan theimi kha na tuah, na ṭuan ding. Kan ṭong tam a si len kan ṭongmi lala in kanmah in dengkir sal ṭheu timi tla kha nan ralring cio ding maw kha, nauhak pawl? Cutikah cuih sakap thei zet pa cun hitihin siangpahrang pa hnenah ruahnak a pe. "Ka bawipa," a ti, "kan khua hi khuapi zet, khuatum zet, inn ṭha, inn mawi zetzet le ramdang hman ih an theih hminthang vohvoh kan si ko nain," a ti. "Kan khua kiangkap ah hin hrampi hramhring rori hman hmuh ding hi a harsa ih hramlak a mawi zetmi tili, a mawi zetmi papar siseh, thingkung siseh, hmuh ding a um lo. Ih cuih ruangah hi innpi ihsin a hlat tuk lonak hmun ah khin hmuan kan tuah ding," a ti. Dum kan ti deuh vek ci khi. Ih cun ahcun tili kan tuah ding ih cuih tili kiangkap ahcun thingkung kan phun ding, papar a phunphun kan phun ding, hrampi, hramci tla a phunphun kan tuh ding, kan phun ding. Ih cuih si ni ni khatkhat ahcun tikcu caan tampi a liam hlanah cuih kan tuahmi tili le a kiangkap ahcun hi sui vate kan timi pawl hi an ra tengteng ding. Ziang ruangah ti len annih cu hramhring, papar mawi zetzet le thingkung umnak hmun ah cun an feh ṭheu a si, tiah ruahnak a pek tikah siangbawipa khal cun, "Si ko seh, nang rori ih cuvek ih ruahnak i pe tete," tiah cuih a ram sung ih sakap thei zet pa, mi cak, mi ralṭha zet pa ih ruahnak pekmi vek cun a innpi ihsi ih hlat tuk lonak hmun ah cun hmuan nuam ngaingai a tuah ih a lai ah ti a um, tili kau ngaingai a tuah ih cuihsin papar a phunphun siseh, thei a phunphun siseh, a phun a tuah tikah tikcu caan tawkfang a hong rei tikah cun cuih dum, cuih hmuan mawizia le nomzia cu sui vate timi nupa te cun an rak thei si cu. An rak theih tikah sui vate a nu sawntu cun a pa hnenah cun, "Kan umnak ihsin khitawk ram ih siangpahrang pa ih hmuan sung cu cutlukin a nuam ih papar a phunphun a um, theirah ei ding ti len a phunphun a um, kan feh ve ding, in hruai ve aw," tiah a pa hnenah cun a ti. A pa cun, "Aa, si hlah e, hinah kan umnak hi a him. Sapel siseh, a si deuh le khon, midang dang hmuh ding le kan ral hmuh ding ton ding khal an um lo, hitawk hi kan sahimnak bik a si ko lo maw, tiah a nu hnenah cun a ti. Asinain a nu cun a duh lo. Ih cutikah cun a nu cun, "In fehpi ko aw, feh ve ka duh." A vate dang a phunphun tla in a nomzia an rel, a nom dan, an hmuan sungah theirah a phunphun len a um, papar mawi ngaingai len a um fawn si, "In hruai ve ko aw, feh ve tengteng ka duh," tiah a pa cu tu le tu a dil tikah a pa khal cun, "Si ko seh, i dil le i ngen vekin si ko seh," tiah a nu sawn ih dilnak vek cun cuih siangpahrang pa ih hmuan sung nuam ngaingai kau denden, tili len kau denden umnak hmun cu an pan ve a si cu. Ziangmi an tong ding nan zum, nauhak pawl? Nuam zetin an va um nan zum maw? Cuih dum ah cun, cuih siangpahrang pa ih hmuan sungah cun, theirah a phunphun an va ei kei ih thingkung hnem nuam zet ah an va um in an va khuasa ding ti nan zum maw? Ka run sim peh vivo ding ih ziangmi a cang timi cu a rei hlanah a hung lang cing ding maw? Cuih si cun, cuih siangpahrang pa ih hmuan sung lam pan cun an zam ih an pahnih cun tlang tampi an zam ih tawkfang an va zam hnu cun ralhla ihsin an hei hmu. Cuih siangpahrang pa ih hmuan cu ralhla ihsi zoh men khal in mawi, thingkung len sang taktak a rak um zo. Papar kan ti len, naulawm par kan ti vek te khin an thei maw? Zamzo kan ti vek pawl tla maw? A phunphun a um, mawi ngaingai, a sen, a eng, a hring, a aihre ti vek pawl tla a tam ngaingai a um. Ih cutikah a ralkhat ihsin a hei zoh tikah a nu cun, "A ze khi hei zoh hman, ziangtluk in a nuam ding, kan rak feh lo pang ding ti aw," tiah a pa cu a hei ti. A pa khal cu, "A si ko," tiah a nu cu a rak let. Tampi a ṭong lo. Ih cutikah an va zam ih an feh tumnak hmun an va thlen zongah tili kap ah cun an va ṭum. An va ṭum ih cuihsin tili ah cun, a kholh tla an kholh aw, an thla tla an zap. Khati vek tete an um lai ah tawkfang an um hnu cun cuih tili kap ih thangkammi sui vate awhnak ding ih thiam zet ih sakap thei zet pa ih thangkammi kha a pa sawn cun a pal ngah ta riai. A ṭihnung um dan ding tiah a pa sawn cun a pal ngah tikah a pa sawn cun a thei cih. "Aw, kei hi mi thangkam ah ka awk a si. Kei hrangah cun tlansuah dan ding lamzin a um nawn lo. Talsuah theinak ding khal a si lo," ti a theih tikah a nu hnenah cun hitihin a ti. "A zamrang thei bik in zam awla kan umnak hmaisa ah khan rak kir aw. Khan ah khan na tikcu le caan rak hmang sawn aw. Hinah cun kan pahnih ih mi minung pawl in in kaih hlanah zamrang thei bik in in tlansan aw," tiah a pa cun a hei ti. A mak tiah ih cuih sui vate a nu le a pa cu duhdawtnak tla nei lo ding tla khen bang nan ti. Asinain duhdawtnak an nei. Asinain a nu sawn cun, "Si hlah e, thi a ṭul a si len kan pahnih in kan thi ko ding, kan tonmi mi cu kan pahnih in kan tong ding. Nang na thi ih kei ka nung a si ahcun ziangtin ka hrangah nun man a um nawn lo ding pi," tiah a nu cun a hei ti. Cutikah a pa tla cun, "Si hlah e, kei ka thi ding ih nang tal na luat tengteng a ṭul, ziang ruangah ti len ti na ti ih kan fate tla kha na va op ding ih cuihsin a ṭul dan dan in na rak kilkhawi sawn ding a si. Kei cu ziangvek ka cang a si tla len a poi lo, nangmah sawn na nunnak a him thei dingmi khi a thupi zetmi a si," tiah a ti. Asinain a nu cun a duh cuang lo. "Nannih te a si lo le nan pasal le in ih cuti vek cun kei cu ka thi ding ih cunah na rak feh ding ih cutin na rak nung ding ih cutin fate na rak kilkhawi ding lo ti hai sehla, thih maw nan hril ding? Cuvek ih mai pasal le fehsan sawn nan hril ke?" Tulai san ih nunau tampi cu sisehla, "Si ko seh maw, ziang awk ti ṭha," tiah an pasal le an tan men ding tiah nan zum maw? Nanmah te cuvekin nan um kem? Duhdawtnak dik Duhdawtnak ngaingai kan timi ahcun thih len ruam khat ah, dam len tlang khat ah timi lungput khi an rak nei fekfek a si cu. Nannih tla cuvek lungput nan neih ding kha a thupi ngaingai. Tu nan sen lai, nan nauhak lai ihsi in khai lungput kha hnget zet in nan thinlung ah ci bangin nan tuh ding. Nan thei maw? Cuvek ih an biak awknak thawm cu ramtawipa maw, sakap thei zet pa cun a rak theih tikah a mang a bang ngaingai. Cutluk ih milai hman sisi lo ih duhdawt aw thiam cu a ti tikah cuih ramtawipa cun, "E, tawk thlang uh, tawk thlang uh," tiah an pahnih lam cu a rak pan. "Kei hi sakap thei zet, hramlak thuhla khal thei zet mi ka si ih cuih ruangah," tiin an siangbawinu in a mang ih anmah a rak hmuh thu, anmah ngaingai a kut ih thlen theitu ding hrangah siangbawipa in amah a fial thu pawl a sim tikah cuih ramtawipa cun, "Si ko seh, nannih pahnih hi ka lo thlah ding, ka lo thlah sal ding ih keimah sawn in siangbawipa hnenah cun, ka ngah thei lo, ka hawl hmu thei lo si sui vate cu," tiah thuphan ka per men ko ding. "Nannih pahnih hi lo hum ka duh," a ti. "Ziangtin nan ruat nannih teh?" tiah nanmai nunnak humhimtu in amah ih thuphan per huam zet in nan zalennak ding, nan luatnak ding lamzin lo onsak sehla ziangtin nan ruat ding? Asinain vate a pa sawntu cun a duh hrimhrim lo. "Si hlah e, rinsan zet in siangbawipa in a lo thlah ih cuih ruangah in kai ko aw, kan lo thlun ding," a ti. Cule vete in sui vate a nu sawntu khal cun, "Si ko seh, kan pahnih in kan lo thlun ding," tiah a ti. "Cuti a si len kan feh ko kei cu," tiah cuih ramtawipa khal cun siangbawipa ih hnenah cun sui vate pahnih cu a nu le a pa cu a hruai. Cutikah siangbawinu hnenah cun an pe. Siangbawinu cu a lung a rak awi ngaingai. Ziang ruangah ti len a duhmi thil siangbawipa ih hnen ih a rak dil, a rak ngen reromi sui vate pahnih cu a ngah ta riai. Hi cutikah hi zoh awla vate in maw sui thawi tuahmi himi ah hin an nupa tein a ret. A cang len a zoh thul, a cang len rawl thaw thaw, sa a ti len a phunphun a pe. Asinain cuih sui vate pahnih cun cuih sui vate inn sung ih um cu nuam an ti nan zum maw? Nuam an ti lo. Ziang ruangah ti len anmai umnak ding hmun le Pathian khal in ih vate timi hramlak le thingkung hramhring pangpar lak ih um ding ih a rak sersiammi kha sui inn sung ih um kha nuam an ti hrimhrim lo. Cu lawng si loin nuam an ti lo ih ruangah le an thinhar ih ruangah an taksa cu a siat vivo, a siat vivo. Zoh tla an mawi nawn lo, porferfi te ah an cang. Tikcu caan tawkfang a rung rei hnu cun siangbawinu cun sui vate pahnih cu a zoh tikah a thin a heng. Ziangahtile a duh vekin zoh an mawi nawn lo, an tleuh serci nawn lo, an mitmeng tla fiah kelki tein um nawn lo. Tikah a hngir a ṭeu ngaingai siangbawinu cu. Cutikah cu a rak kaitu ramtawipa kha a ko kir sal lala. Ziangtin in pekmi sui vate hi caan a hung rei ih hitivek ah an cang. Tu ahcun zohhman, zoh khal an mawi nawn lo, a ti. Cutikah a ramtawipa cu a ngui ringring. Siangbawinu cun thinheng zetin, ziang khal lo len kan that men ding ih kan hlon men ding, hivek zoh tla an mawi nawn lo. Nitin sa thawthaw kan pe, asinain zoh tla an mawi thei cuang nawn lo. A cang lo hiti rori cun, tiah a ti. Cuih thu cu sui vate a pa sawntu in a theih tikah hitihin siangbawinu hnenah a ti. Siangbawinu, zaangfah tein in that ding a si tla len voikhat te caan in on hrih aw, a ti. Cuih sui vate a pa sawntu cun, ziangmi thu a sim ding nan zum? Ka lo sim ding maw? Cuih sui vate a pa sawntu cun hitihin a ti. Siangbawinu, na duhmi thil na ngah theinak dingah na duhmi na tuah. Asinain na duhmi na tuah ih ruangah midang umtu dan, midang tlangleng dan ding khi na va siatsuah, na va kham a si. Kannih hi sui inn sung ih um ding le nitin sa ei ding tla kan si lo cuang lo. Ziangahtile in sersiamtu Pathian in hramlak ah thingkung sang pipi, pangpar a phunphun umnak hmun ah, tidai thiangte a umnak hmun ah tlangleng ding ih in sersiammi kan si. Sa lawnglawng ei ding tla kan si lo. Hramhring, hangna hangrah tla ei khuasa ding tla kan si. Nangmah na duhnak a pitlin theinak dingah na duhnak vekin in tuah ruangah sawn a si. Voikhatte caan in pe awla kannih pahnih hi sapel thiampa ih in kaihnak hmun, in kaihnak nan hmuan sungah khan voikhatte in in rak thlun ta aw. Cumi hnuah na duh a si le khon na duhmi na tuah ko ding. Tu ahcun na zoh kan mawi nawn lo ih ruangah na lungtla a awi thei nawn lo. Na mithmai a sia, na phun na hrang, that ding tiangin mi na hringhro. Zaangfah tein caan in pe ko aw, a ti. Cutikah siangbawinu cu a mangbang ngaingai. Kei siangbawinu rori hnenah cuvekin thu na sim ngam maw nang hi? Zo sawn na si? Hi vate men na si lo maw? A hei ti. Asinain cuih sui vate a pa sawntu cun, zaangfah tein voikhatte tal cu ka lo dilnak hi i hlawhtlin ter ko aw, ti ih zaangfah a dil tikah siangbawinu khal cun si ko seh, a ti ih cuih sui vate inn sung ihsi cun a suah ih ramtawipa thaw cun cuih sin siangbawipa khal cun siangbawinu thu vek cun thlun in siangpahrangpa ih hmuan sungah cun an feh. Cutikah siangpahrangnu cu innleng kha suak dah lo, lengah ziangvek thil a cang dah, ziangtivekin thli a hrang, ziangtivekin ni a sa, ziangtivekin tidai kapah hrampi hramhring an um, papar ziangtivek an par, tivek khal ziang kha thei dah lo a si tikah sui vate a duh vek ih a um lo caan a thinharnak, a hngerṭeunak le a lungawi lonak, a phurrit hmuahhmuah kha leng a va suah tikah le siangpahrangpa ih hmuan nuam zet sung a va thlen tikah cun a mang a bang zet. Hi tluk hin ho maw a rak nom, a ti. Thli a hung hrang delh do ih thinghnah pawl tla an cang sial so ih hramhring pawl tla an kur diar do ih tikhan ti tla kha thli in a han hran ih tikap lamah tikhan tivek tete a hmuh tikah siangbawinu cu lungawinak in a khat. A thinlung phurrit hmuahhmuah kha a zaang verver kan ti kei cu. Ih cuih sin sui vate a nu le a pa sawntu tla cu tikap te ahcun an ding ih an hmurte cun tidai cu an vun tok ih tikhan an zak hnuai ah maw, an thla ah maw, an hmul ah maw tikhan an vun kholh aw, thla an zap awn pherpho tawkfang an um hnu cun tuihlan vek ramtawipa ih a kaih hlan vek khan tleuh ser si tiah an hung cang sal lala ih zoh an mawi ngaingai. Cutikah siangbawinu cun, "Aw, hitivek ih ho maw leitlun umtu dan hi a rak si? Ka duhmi thil pakhat a pitlin theinak dingah, ka ngah theinak dingah thil dang, midang zawnruahnak nei lo riai in keimah ih duhnak pakhat lawng ka rak thlun ih ka rak tuahtir ih thil ka rak tuah, ka rak ṭuan hi mi hrangih harsatnak lawng hman ka si loin ka tuahmi rori ruangah keimah rori hman hi harsatnak ka tong sal lala a si," tiah a von hmuh a suak rori. Ih cutivekin nannih khal nan duhmi nan ngah theinak dingah le nan saduhthahmi a pitlin theinak dingah mi zawnruat lo le kiangkap hmakhua va ruahsak lo tuk vek ih thil kan tuah tikah a netah kanmah lala in dengkir sal ṭheu timi kha hi thuanthu ihsin kan zir dingmi a si. Ih cutikah siangbawinu cun, "Tu ahcun leitlun thil umtu dan hi ka hmu fiang zo a si. Nannih khal nan pahnih tein nan ratnak hmun lam ahcun nan kir sal ding, kannih khal kan kir sal ding. Tuihnu hrimhrim ah vate siseh, hramlak sa siseh, ka duh dandan ih tuah le tawlrel ih kai ih that ding khal ka si nawn lo. Ih cuih ruangah nannih khal zalen zetin va um uh, kannih khal lungawi tein kan um thlang ding. Siangbawipa thawn tuihni ihsin thawk in lungawi tak tein caan kan hmang thlang ding," tiah cuih siangbawinu le siangbawipa, ramtawipa siseh, sui vate pahnih cu lungawi takte cun an ṭhen aw ta. Khatikhan a cem ta. Vangro LDP channel ihsin lungawi tein a kutnem kan lo kai. A hmaisa in like le subscribe kha zaangfah tein in rak hmehsak ve hram aw. Hi Vangro LDP channel ihsin Lai thuanthu siseh, kan thinlung ih a ummi pakhat le pakhat simzir awknak siseh, thu dangdang kan hlawm aw vivo ding.